jotono no dibar kaham Watwi le tei thak lakha dolai ni nogo phaimani kaisa jaga kwchawui tongkha Watwi emon bangkha sana kokrui lamao Watwi ni bagui bo thagui ma tongkha hingke ora asukte Watwi thas thakliya hingke ba kisa live khai tongsino hwnwi belai jaga naithokba Watwi dolai ni phaimani nogo Watwi ni bagui kaisa jaga bathagui ma tongkha location belai naithok aboni bagui ro bathagui tongmani Watwi bo thagiya hingke ba location boro guess khlai sadi belai naithok noro bathaknani jaga belai kaham se hingke ba bathagui tongmani naitei sabni ang Watwi wai tongbai comment khlai sabade Watwi ekdom aram nangya thang to gya phai to gya ekdom kosto Watwi ni bagui dolayo se Watwi manjagui phaimani tabo boro bo Watwi manjagui tong naidi sini borok bose kosto kai Watwi pamtei hinya naidi tei bol sowui masalai jau sana nangmani bagui ni ko rong bai khe bol tolai phailaya Telamura manik bazar Watwi phai tongo angbo telamura no Watwi phai tongo Jackson debrma bisoro no bangsoka Watwi Watwi kabangma thayo no Watwi wai tongo bedamahon debrma khampar Watwi bokha kaham debrma omoni location sakmagat khwai toima sakmagat seni kokoi koya khorokso sai rekha location belai naithok location nangaro wasiban bathak jagya ko
watayni bagay bathagay matongkha lai ma champoknogoro phaible aw joto jaga no watay nai tini Lahore de Burma lephong aw bo watay bang sokapo aw joto jaga no watay bang nai Akas Tripura tamkhai ni nogo thangmani watay bangai thangmaya lamao bathakma tongo hingke oro location naithok no hingke ba live khai norok no kisa phonok sini hnai norok bai korok sajagya live khaijaya balokha hnaita nokagat chakmakat nokagat Vidya Mohan Deburma Patni te mandai watay hey anga mandai te nya phainya klayo hingke watay haina hai manjak bunaita watay thagya hingke ba Priti Deburma saisong da nang saisong na kuya te sabole tongnai Akas Tripura darang no belai hamjago belai ke hambai kuya belai hambai Priti Deburma oh saisong da nang dara saisong Hey mayong này đi mayong khai kong oh ma mayong Có mayong nước giờ bao lúc khác cái sân này cái nào Hey mayong và mayong kotor ma Bishal chakmagat seblemo chakmagat Milton love you brother Love you too. Này đi xin boro rok bose cost kai watay pantay ball tolai map phailayo iko belai dukhon ango sini boro roga ba haike cost kai samong khlai ma rok no khangko nai de oro bose bro cost kai tei rong tei kai ball khalna ni bagai sawai to lai jao ro kalai tong layo ang dolai ni hai mani khoi rider moharani te ke tula sikorom abo belai haksala ang tabok tela morasi moharani lai haika abo hongkayang chakmagate mong ya tới phép nó nặng mà nè mong ya lái hay càng tốt
dara pohor nang phai malaina musung malainai jora kaham mangkhai salsa watui tabuk tesa thaksa songkha lam risinai ho watui rogo tung khai rokoi tongnani se Rahul de bermasini bukong barakai kapal hamia wansar rakai kapal kahan dukho nango sini bororok no nokhai now tetam khainai ba sini bororok no nokhai dukho nango nini dara nini 3000 subscriber ke samse belaga hambai khasrang de burma dara ma boro ham chakmagat watini bagai nogo thangmani bathagai matong ei watai bangkha tabuk tesa thaksa song khata hi nai di sini bororok busakai bol kalai matong lai watai pamti yo gya sana nang mani bagai tosa sarai ka hai sinu khoro busak o jai khilik tai lai matong lai urong bai khlai to lai oro phalna ni bagai bol kalai tongota belai do khonango ba hairok nokha বিশাল আগরতলা ফায়াং অবস্থানায় তোলা শিখর ফাইকে লাইভ খাইদি আও জরা মাংখাই ফাইনাই তে লাইভ খাইনাই দালা দারানো ফল সাপোর্ট বনাই কবই দেবরমা বেলাকে হামবাই সেম দেবরমা দারা নং বড় থাং মানে আবা দলাইনি ফাই মানে oro watai hene bathagai tongmasi hinge live khaije baloka angkai bathagai tongma ba location lokaham hingke ba kisa live khai norok bai kisa kok salaite hene ta bisal ang phainai hene tongo agortola da watai belai nanga sa haksal bai ke phainai mati ranjan Tripura Dumasfara watai bangkha aw dolaya bo bangkhana tang phaipro bo manja khawatai torun deborma boromo dara obo chakmagat bishal agartala setabok kaya gulitam khaisana bishal shopping rok da khai dep dara no hambai belake hambai no ba dara nini para boro ani sidai yang bolkathor site desrai gana bishal tini se shok payogar tolawa oh tam khai shopping da pojani shopping da khaya guli ang phanya pona phaimi ani bosak kisi ri rok kharpek mamang te ri rok te jagyan lalsung mol soidara boro samosak magat watai ni bagai bathagai tongmani Koboi deborma dara nini dakti na 100k
cá khé sạc hàm ô áo 100 cái cá khai tổ chảo hay bữa nó khai này sẽ kêu hình cái ba support khai này sẽ kêu hình cái ba sao cá đi này ba tại tem khai này sao terus cá này ta Vishal rang kere boroni shopping nangya shopping sapang je tong mani abo banya gori na musung kheba gori ya kheba no ga so gi tong ma so watoi abo o sa kereng nai watoi no ga thoi tong ma no ka ham horo go berai kono lap kare khoi bolok dara mai da sakha mai sa ko hongni sema ong kho mani binai da borma bojaga wa chakmagat Vishal dofani samong pai flai khlai tong le da aw je man sa khlai nai 100 keng khai jotno jotno invite khai ro nai do taw khai nai Shukrai biang ni paisa dara dolai ni paimani tabuk chakmagat watani bagai bathare matong jotono no dibor gaham ngai sai no go thui tong ba di tong khai boyar mora singdara boro thangsa dolai ni phaimani Vishal se ani bagai invite khai nai tang na invite khai nai dara ni bade joto bi sarak no hambai invite khlai ri dinang 100 keng khai tam sari nai nai dia ngo brong se khai ra gui tongo srai ro bol la kalai tongo ta se wa to yo bo sana nang mani bagai nge bus kango bo pozarak la Aboni bagai da belai kosto khalai tong khasini ko khorok nai sini manai song bol la kalai tong rong bai khe ro bol tu boi ro kalai tong mani nukhur ka belai khe ro sini boro ro ka ba hai ke samong khlai tong mani belai kosto kai watai pamte hiya abo to sana nang mani bagai hinge seng samong to ma khlai nai no khai da ba je man mani samong khlai ka seng tam kha salai nai ba samung to sangma khlai nai haipana belai kosto ta sini boro ro khungkai silpi debor mata klai watoi phaiso ka kasangma bu marong nai aw kasangma bu marong nai taklai jenis dolai ni haimani kuya utom debor ma borosa tabuk chakmagat watani bagai bathagoi tong Hamid debor ma hambai belage hambai boyar mora singsini yang watai kerei biang sa watai phaya mokha sonamura bokhakda te prasa jomate maida sa khadara mai sa ko lamao mangsang thongni sini ongkhormani thong 10 ta ongkhormani boro mai moi ko potom deborma belai hambai mai singjo matia da pohono nogoi mukti klayo I love you belai ke hambai love you to manai
नायसिं जमाटिया से सापर्ट खालामनानै बागै दारा नों कयतायाव सगैनाय शिल्पी देबरमा आंथ' हते 1 घन्टा नांनाय वातै वाखायथ'लै फन मानो राजु जमाटिया ताम खायसा वातैनि बागै बाथागै मा दङ अरो खायसा रेस्ट हाउस दङ अरो बाथागै मा दं मातायक सरगानाव न वातै वाव हंकेबा बाथागै मा दं मानिता Boyarmora Sengomati district wayanka wate wayana nang saisung da tabok saisung no sopna nago thangai mangso baisa de wow dolai ni phaimani sarik tripura yapiri maidasa kha dara maise kho Robi Charan tabuk boro nang brother angchak magat telamura nago thangna ni bagai nai tongo oro watei phaimani bagai kesa bathak tong mani dara sini parawa watei phaya mandaya phai watei mandaya watei phai hone sabjani comment khaibla ang to mandai tino thangnai tabuk Sikrai Tripura ni Sidayo yang Bolkathar side Bolkathar yes rai gana Debor kaham Mandayo watei phaijak aw Mia gar accident nang mani Mia gar accident nang mani gari ro khri khang nai na hnai phai mani jo to nori sibai ka kuno nukli ata Someli mandayo watei phaya ko hai sab jane watei phayo hone comment khaibla tawana de ai support dio belai hambai traveling blog biang thangmani dara dibor maijak maise ko dibor ka ham skti prasa blog Uttam Deborma dara nang bonyo subo haite na pham nokya kho belai na hambai belai hambai dibor ka ham tang tini thangna han tongmani bike insurance pai kha ma thangnya nya richa reni okhaina de 58 like dan dara belai hambai dara ni family phonok de ti prasa jamatia phonok nai jora phaikai Thank you brother TM tir Hamid Deverma Mairok Saina Dimanai Aw sanai no thangai Suang blok Nge watei thaka no thang sinai Ani bag, helmet, tabung hungkai thang senai. Jotono na hambai, tabung hungkai ang no thang senai ka. Jotono na dibor ka ham hai na hai. Hingga tini nilai baru nama thak senai, kalau hai norok baik te sama lagi kenai, hambai.